Bono chini man gwnang Animesh Debbarma belai hambai yapharo. Tei oro TF ni central leaders rok phai sobaikha. Tarpore chini TWF ni netri rokno hambai. Tei youth ni 2118 jon jitimani pore ADC o. Oh, sorry. O rwchapnai khoroknwi, bor bihik bwsai khorokma hatem twlwlwk. Borokno ang teibo hambai ma yapharo. Tei tamni chwng jokhon 18 jon jitimani pore, chwng nukha Tripura rajyo o Rabindra Palli, Rabindra Kanan, joto bongni bumung bai mang choli tongo. Maharaj ni kaisa photo kwrwi. Jekhane thango borokni photo mang khe nugo. Chwng tabuk srishti khaikha, jokhon chwng achukmani pore Khumulwngo tini jottoni slai kotor aro panjokjak. Oro chief guest wng manjak phaio chini no birodhi dolni neta. Tamo hwnkhe tabuk ei bubagrani bupha, bupha ni boyos wngyani karonwi tini o Bir Bikram Kishore Manikya ni thwimani pore kebo yachak manliyani. Tabuk last je 184 ex bupha hwnkhe tabuk Maharaj je tongnai, bini bupha hwnkhe 185. Tabuk asol chini bubagra hwnkhe bwswk 186. Bini udugo Tripura rajyo twlwk twlwk kaphai norok uansuk. Bo je thansa lamao tubui, jekhane chwng 17 ta, chwng 18 ta jitimani pore direct Bidhan Sabha o 13 ta birodhi dolni neta, taklai puila chini Tripura hasteni Tipra Motha achukha. Abo proman, ei bubagrani proman, ebong bubagrani haro, tabukbo bubagrani haro, tini sara Tripura rajyo o ei bubagrani sal, buchuni salno palainani bagwi jotto borokno uddog, jekhane mano khorok bai borok, jekhane mano 100 borok hai khlai uddog nai. Chwng phaimani pore airport o photo rijakha. Tabuk ei birodhi dolni netarok je tabuk achuk tongnairokno chwng tabuk borokno pressure ri tongo. Jodi Delhi o Indira Gandhi ni airport o ongkhorkha, Indira Gandhi ni bumungwi airport o ongkhorkha, tabukni tapmatra swk wngo hinwi sakhlaijago. Ang bo mujugo, phatar borok phainai khe Tripura ni airport o ongkhorkha, chini o Bir Bikram Kishore Manikya ni bumung joto sakhlaijak tongo. Obo chwng muchungo. Boni bagwi sara Tripura o bini photo chwng ri tongo. Oro o chini Pradyot Kishore ni naharmung bai, bini chongmung bai, bo tabuk Tripura hasteni borokno thansa khlaiwi, ei thansani lamao tabuk o jagao twlangwi tongo, tabuk no saimano. Tabuk borokni 31 ta MLA tongo. Tei duijon tabuk uponirbachon wngnai. Ei uponirbachono chini LOP no, chini birodhi dolni neta no ghontar por ghonta telephone khai tongo. Norok yakarwi se tini. Dharpuro 8000 voter chwng mankha chini Amiya Kumar Mate. O 4000 voter election wng thakai, bo to 2400 voter jitijak Protima Bhowmik. Bo yakarikha, tabuk bo aro teisa bwtai, borok jodi chini 4000 voter no 8000 chwng bad rikha, 4000 voter election wng thakai, dol keplai thangkha. Tarpore CPM oro jitijak, chwng thanglai bwskango. Oro wngkha Boxonogoro 3000 voter muya chanairok. Chwng saka thansa tongdi. Ei thansa tongwi jodi kwnwi seat hariwi borok 11 ta o phaiyano, tokhon 6 mas nai bongni sorkar kepleng pass. O kepleng khe jokhon IPFT tongphuru ang bai simi de. Abo tamoni saka twlangjaka Delhi o 4 tarikh o. Hikungo yak bogwi obo Amit Shah, "अरे, मिस्टर एमसी जी, आप तो बहुत सीनियर लीडर हैं, हम त्रिपुरा में आपको जोड़कर अपनी सरकार"